À ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella. È nant'à Via Stella, à st'ora quì, hè ora di... Di ghjucà. Hè ora d'amparà. Parchì hè ora di... I Sapientoni. C'est parti. Salute à tutti! Emu da ghjucà inseme, ma emu da ghjucà dinò cù duie squadre, duie squadre cù musicanti, artisti è canterini. Ma ghjuchemu torna ancu a me sapientona, a me Patrizia Gattaceca, bonasera. Bonasera, bonasera à tutti. Ci emu da campà, ùn ci hè chè canterini, cantadori è musicanti stasera. Eh bè, iè, accade spessu, eh. Ancu e squadre Cuscenza è Arte Musica, et on commence par la présentation de cette équipe Arte Musica, ancu Patrizio Tristani, bonasera. Bonasera. Cun voi, Ghjuvan Marcu Ceccaldi. Salute. Mi si pare di cunnoscelu. Mi pare di nò. È cun voi dinò, Sissi Palandri, salute. Bonasera. Bonasera. Cos'hè a squadra Arte Musica, Patrice ? Oui. C'est quoi cette équipe ? Cette équipe est composée donc de deux musiciens. Jean-Marc et Sissi, qui jouent depuis X années. Ce sont des passionnés de musique et des Corses. Ça tombe bien parce que le monsieur qui vous parle là, il a beaucoup voyagé, il a ouvert son premier magasin il y a de très nombreuses années. Il est revenu à Ajaccio pour redonner le goût de la musique aux consommateurs, si je peux me permettre. Ben, je le souhaite, oui, bien sûr. In faccia à voi una squadra di ghjovani, Cuscenza, ancu Marcu Lisandru, Ghjuvan Dumenicu è Lisandru Luciani, a squadra Cuscenza, qu'on peut applaudir. Gruppu di studienti aiaccini, Lisandru. Iè. Allora, emu criatu Cuscenza d'ottobre è ci semu dettu parchì micca noi ùn pudemu micca fà un gruppu pà cantà. È dunque ci semu dettu, femu un gruppu. Un gruppu di pulifunia? Micca chè di pulifunia, t'emu dui strumenti, chì sò dui chitarri, è circhemu dinò un viulinu pà fà appena più di musica. Musica, ne ritruvaremu da quì à una stundetta, ma per avà hè tempu di cumincià à ghjucà, s'è seti pronti. Iè. Hè tempu di ritruvà a raffica. Pà a raffica, cuminciemu, adessu hè simplice l'affare, eh. Sò sei dumande, più o menu faciule, ma u scopu hè di risponde u più prestu pussibule. Si ci hè una bona risposta, 20 punti. Donc, de la rapidité, ce sera Patrice, chez Arte Musica. Oui. Ce sera Lisandru, di Cuscenza. Di Cuscenza. Iè. Semu pronti? Iè. Allez, prima dumanda. D'appressu à u dettu, quantu barrette hà u mese di marzu? D'après le dicton, combien de casquettes a le mois de mars ? Qual hè chì, Patrice ? Sette. Sette barrette di marzu, c'est une bonne réponse. Ça commence doucement, mais sûrement. Allez, un peu, on accélère un tout petit peu. Chì hè a capitale di u paese di Gallia ? La capitale du pays de Galles. C'est encore Arte Musica qui a appuyé. Non, non. Ça y est, c'est bon. Oui. Oui. Hein ? Cardiff. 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 Ma ancu assai ch'ella ci hè a risposta. Cumu si chjama l'ultimu discu di Jean-Marc Ceccaldi? Boh, ùn mi ne ricordu più. Scelta Celta. Ah, mi stona micca. Forse. Allez, un'altra dumanda. Quale hà scrittu u rumanzu A Funtana d'Altea? Mi dispiace chì mi guarda. Ah, vi dicu, mi dispiace. Nimu. Qual era, Patrizia? Ah bè, seria ora di leghjelu, eh? Hè un rumanzu di Ghjacumu Thiers. Ghjacumu Thiers. Si je peux me permettre, Cuscenza, si vous tournez les yeux juste en face de vous, vous allez apercevoir, et je vous demande de le saluer, monsieur Jacques Thiers. Viens con noi. Viens con noi, è u vuliamu ringrazià per tuttu ciò ch'ellu hà fattu, tuttu ciò ch'ellu face per a cultura è per a lingua. Jacques Thiers, on peut l'applaudir encore une fois. Merci. Questa tuttu u mondu a sà. A vi dicu, eh. Ascultate bè. Qual hè u cumpagnu di Louis de Funès in La Grande Vadrouille? Cuscenza. Bourvil. Ah. Mon vélo, c'est une bonne réponse. Ah. Je remarque juste qu'on est meilleur en Bourvil qu'en Jacques Thiers. Enfin, je dis ça, je dis rien. Allez, un'altra dumanda. In u principiu di u 1960, chì locu avia sceltu u guvernu francese da fà e so prove nucleari en début des années 60? Sur quel lieu avait-il choisi de faire ses essais nucléaires ? Nimu a sà? Nò, Patrizia? Eiu a sò, iè. A risposta hè? Era l'Argentella. L'Argentella, l'Argentella. L'Argentella, ma bon, hè sicura chì ancu un pocu si facenu ste prove nucleari, ma ci hè statu un sullevu pupulare chì hà fattu cambià u Statu francese i so prugetti, ma ste prove si sò fatte dopu in u desertu algerianu è po dopu à Mururoa. Eccu, eletta. Allez, l'ultima dumanda per sta raffica. Ascultate bè, emu parlà di canzona, tè. In u lamentu di Filicone, di quale si piagne a morte? A morte. Qual era Filicone? Chì? Un chien. Un chien, un chien. Arte è musica. Un chien. Un chien. Un cane. C'est la bonne réponse. Un cane. 20 punti pà Cuscenza, bravo. 60 punti pà Arte è Musica, sò in testa per avà. È ben intesu, l'affari ponu cambià. Hè tempu di ghjucà à Varia Via. Vi facciu quattru dumande è Patrizia vi face e pruposte, ci vole à ascultà e pruposte di Patrizia. Dunque, dopu ci vole à fà una scelta. S'è rispundete bè, 20 punti, ma s'è vi sbagliate, vi cacciemu 20 punti, 20 punti li demu à l'altra squadra. Et je dois commencer par ceux qui sont juste derrière, c'est-à-dire vous, avec 20 points face à 60. Ascultate bè, qual era Karol Wojtyła? Allora, era una campiona di tennis, una realizatrice di cinemà o un papa? Pigliate u tempu di riflette, po s'è a sapete mi rispundite, eh. Alors, qui était Karol Wojtyła ? Championne de tennis, réalisatrice de cinéma ou un pape ? Allora, chì mi dite? Pinsemu à un papa. Un papa ? Iè. C'est la bonne réponse. Sì, bravo. È chì papa era? Chì papa era, Cuscenza? Qual hè stu papa? Ùn la sò, emu dettu cusì. Eh bè, avete fattu, era Jean-Paul II, un papa d'origine pulunese, chì hè natu in u 1920, hè statu elettu in u 1978, hè mortu in u 2005 è hè statu beatizatu da a Chjesa in u 2014. 20 punti pà Cuscenza. Voilà, on revient doucement mais sûrement. Tocca à Arte è Musica. Le principe, vous l'avez compris, une question, trois propositions, vous réfléchissez, vous nous donnez la bonne ou pas. Allora, ascultate bè. Chì hè u gruppu chì hà cantatu Mi Patria? Quel est le groupe qui a chanté ? Allora, state à sente bè i musicanti, Quilapayún, Surghjenti o Barbara Furtuna? Surghjenti. Surghjenti. Eh nò. Eh nò. Parchì, Patrizia? Nò, perchè ùn site micca stati à sente, hà dettu mi patria, ùn hà micca dettu a mo patria, è capite chì i Surghjenti l'anu cantata, a mo patria. Me patria. Ma quì si trattava di Quilapayún. Moins 20, plus 20, sans jouer, c'est plutôt pas mal. Aïe, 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 aïe. Terza dumanda. Qual hè u scenografu corsu cuntempuraneu chì hà u so nome ind'u dizziunariu Larousse, qui est le scénographe corse contemporain qui a son nom dans le Larousse, entre ? Allora, si tratta di Michele Raffaelli, di Francescu De Peretti o di Richard Peduzzi? C'est le premier. Oui. Toi ? Francescu Raffaelli. A pudemu dì? Iè. Francescu Raffaelli. Francescu Raffaele. Casca bè, perchè ùn era micca una pruposta. Hè un mischju, eh. A prima, iè, a prima, nò. Anu ragiò. Michele Raffaele. Era Michele Raffaele. Alors, je sais pas, on leur donne, on leur donne pas. Oui, on leur donne. On leur donne, allez. Il y a juste le sbach sur le prénom, on a bien compris. Allez, va falloir revenir, hein, du côté de Arte è Musica, cù l'ultima dumanda. Ascultate bè. Chì hè u puntu cumunu trà l'India, u post-it è u Nutella, le point commun entre l'Inde, le post-it et le Nutella ? Allora, chì hè stu puntu cumunu? Sò stati scuperti da i Purtughesi, sò stati scuperti da i Taliani o sò stati scuperti à casu, à l'azardu? Ils ont été découverts par les Portugais, par les Italiens, ou ils ont été découverts au hasard ? Portugais, italien. Ou au hasard. Le point commun entre l'Inde, le post-it et le Nutella, découvert par les Portugais, les Italiens ou découvert, c'est le hasard qui a fait les choses. Moi, je penserais plutôt le chocolat et tout, venant du Portugal et venant de... L'Inde, l'Inde, l'Inde. Allez, una risposta. Portugais, je pense. Ouais, moi aussi, ouais. Portugais. Les Portugais ? Oui. Et là, on peut dire que... Que c'est una risposta sbagliata. Ma infine, i Purtughesi ùn anu mancu appena inventatu u Nutella, o zitè. Ma quoi ? Chì ne sò ? On n'est pas très bon en pâte à tartiner, hein ? Non, non. Les scores ont changé avec je te prends 20 points, je t'en donne. Il vous reste 20 points au compteur, Arte è Musica, contre 100 à Cuscenza, qui sont en tête. Et puisqu'on entend des applaudissements nourris et chaleureux, on va saluer dans le public, parce qu'il y a des associations, des lycées, des équipes aussi qui nous rendent petite visite ce soir sur le plateau des Sapientoni. On va saluer, bien, des élèves du lycée Laetitia. On peut les applaudir. Sò ghjunti ancu u so prufessore di lingua è di cultura corsa. Alors, vous êtes en tête pour le moment, Cuscenza, ma tuttu pò scambià avà. V'avemu dumandatu di preparà una trappula, hè tempu di ritruvà sta trappula. Sta trappula, 40 punti, 40 punti, hein, pudete piglià. Et on vous a demandé aux deux équipes de préparer une question validée par le comité éditorial. On va commencer avec ceux qui ont le moins de points, c'est-à-dire Arte è Musica. Pour l'instant, vous avez préparé une question destinée à nos jeunes amis, si je peux me permettre. Ils vous ont gâtés. Bon. Si cunnosce appena a storia o nò? Appena. Appena. Appenuccia. Allora, ascultate bè. U 9 di sittembre 1943 in Aiacciu hè statu elettu u primu cunsigliu municipale di a Liberazione. Per avà hè simplice. Ma una donna hè eletta per a prima volta in a storia di a Republica. Cumu si chjama sta donna? Nous sommes en 1943, c'est le premier conseil municipal, juste après la Libération. Et pour la première fois dans l'histoire de la République, c'est une femme qui fait partie de ce conseil municipal. Quel est son nom ? Parlemu di a storia, a storia di a Corsica, ben intesa. T'avete un'idea o nò? Nò, mancu stampa. Nò? Una bella trappula. Una bella trappula. Ma ùn anu micca risposta, chì hè a risposta, dunque? Qual hè sta donna? Dunque, hè Renée Pagès, chì hè dinù a surella di Daniela Casanova. C'était une des dirigeantes des comités populaires des femmes, è dunque a surella di Daniela Casanova. Renée Pagès Perrin, avete fattu cascà in a trappula i nostri amichi di Cuscenza. Mais, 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 vous avez préparé la réponse du berger à la bergère. Vengu à circà sta trappula chì avete preparatu. Si parla di storia o nò cun voi? Iè. Allora, ascultate, eh. Quandu hè statu creatu u ghjurnale Le Pascal Paoli? Bon, ils sont sympas avec vous, ils vous font trois propositions. 1976, 1755 o 1833. En quelle année le journal Le Pascal Paoli a été créé ? 1976, 1755, 1833. Bon, c'est un piège, donc c'est pas 1755. J'ai pas souvenir. 1755. C'est quand même après 69, après 1769, je pense. Non, si tu veux. Si tu veux, j'ai pas de... Patrice, il me faut la réponse. 76. 1976. Et on peut dire que vous vous êtes bien planté, hein. Era 1833. U 28 d'ottobre 1883 in Corti, era un settimanale repubblicanu chì hà compiu d'esse publicatu in u 1939, donc qui a cessé d'être publié en 1939. Donc le statu quo, 20 pour vous et toujours 100 pour vous autres, toujours en tête, Cuscenza. Ma l'avete capitu, tutte e cose ponu scambià, hè tempu di u sciappacapu. Sciappacapu, donc on écoute, on réagit très vite. Dès qu'on pense qu'on a la réponse, faut pas hésiter à proposer. On va découvrir une énigme en cinq indices. Plus tôt on répond, plus on marque de points. Ascultate bè. V'aghju da dà un pocu d'indizii per scopre u cugnome di una persunalità chì hà assai influenza in u so duminiu. Allez, u primu indiziu, 60 punti. Un surnom d'une femme. Sò nata in Corsica qualchì mese primu à Aleria è sò cresciuta tranquilla trà a campagna è a marina. A me vita hè appena una fola à modu Fashion in the City. On cherche une femme qui est née en Corse quelques mois avant Aleria, qui a grandi tranquillement entre la plage, la campagne. Elle dit de sa vie que c'est un conte de fées façon Fashion in the City. Vous avez une proposition ? Jennifer. Jennifer, non. Ah. Non. C'est pas Jennifer. Un cugnome, eh? Micca una casata. Ou un nom de scène, allez, on va dire, un nom d'artiste, un nom de scène, voilà. Allora, ascultate bè, pà 50 punti. Tuttu hà principiatu in u 2003, quandu sò partutu in Marseglia per fà u disegnu. È po in Parigi, 3 anni dopu, sò cuminciatu à scrive. L'aventure pour elle a commencé en 2003 lorsqu'elle est partie s'installer à Marseille pour dessiner. Elle est ensuite montée à Paris et là, elle a commencé à écrire. Encore Cuscenza. Laetitia Casta. Laetitia Casta ? Non. Stéphanie de Monaco. Stéphanie de Monaco. Allez, troisième indice pour 40 points. Ascultate bè, campu in New York. È sò sempre stata trà dui aviò. Ma sò corsa è fiera. È po sò abituata à e marine aiaccine è quant'à i tappeti rossi, hein. Elle est aussi bien habituée aux marines ajacciennes qu'au tapis rouge. Elle est toujours entre deux avions et elle est à New York. On cherche une Ajaccienne qui apparemment voyage beaucoup. Si vous avez une idée, vous proposez. Un altru indiziu pà 30 punti. Si dice di mè chì socu una cacciadora di stile. Oghje, in e sfilate di a moda, sò piazzata davanti à i podiumi vicinu à Anna Wintour, a capimachja di Vogue USA. On dit que c'est une chasseuse de style. Elle est dans les défilés d'ailleurs de la Fashion Week à Paris. On la place toujours devant les podiums. C'est quelqu'un de connu et de reconnu dans le monde de la mode. Elle est copine d'ailleurs avec Anna Wintour, la patronne de Vogue USA. L'ultimu, dunque, pà 20 punti, pò dassi, eh? Ah, v'aghju da aiutà appena s'è a cunniscite. Si pensa chì sò di a famiglia di Patrick, perchè mi chjamu Marie-Line Fiori, hè u me nome. Ma quelli chì mi seguitanu cunnoscenu u me cugnome, chì hè ispiratu da l'illustratore Gustave Doré. Donc on pense qu'elle est parente avec Patrick Fiori parce qu'elle s'appelle Marie-Line Fiori. Mais ses millions de fans, car elle a des millions de fans, la connaissent sous son pseudonyme qui est inspiré de Gustave Doré. Bon, s'è a cunniscite, s'è ùn la cunniscite micca. Pò dassi à azardu, nò? Stéphanie de Monaco. Stéphanie de Monaco. Nò, ùn era micca Caroline de Monaco o Stéphanie de Monaco. Nò, manca appena, manca appena. Nò, era Garance Doré. Un'aiaccina di 41 anni, chì hè a stella di a fashion, chì hà creatu un blog prima in Parigi, dopu à New York, è da tandu hè cunnisciuta ind'è u mondu sanu è travaglia cù e più grande marche di a moda è di u stile. Eccu. Avant de jouer au Gattaceca, juste quelques petites secondes pour m'intéresser à ceux qui sont toujours en tête pour l'instant avec 100 points, le groupe Cuscenza. On peut les applaudir. T'hai dettu l'asgiu di cantà, ben intesu, ma chì vole dì, chì ti l'hai preparatu un dischettu, nò? Oh, pà u mumentu emu fattu dighjà trè canzoni è pruvemu di fà ancu di più pà pudè fà un dischettu, ma ùn semu micca prissati. Nò. Bon, on va vous souhaiter plein de belles et bonnes choses. Casca bè chì parlemu di musica, car per noi hè tempu di ritruvà a Gatta Ceca. A Gatta Ceca, ci vole à stà à sente un pocu di musica è po truvà u titulu è l'interprete di sta canzona. Faut surtout écouter ce que je demande, parce que des fois je demande le titre, des fois je demande l'interprète, des fois je demande les deux. Et alors, c'est très simple. Vous découvrez la chanson, vous appuyez sur le buzzer, vous me donnez la bonne réponse, c'est 10 points. Mais si vous vous trompez sur l'artiste ou sur la chanson, on vous enlève 10 points et on en donne 10 à l'équipe adverse. Allez, je pense que pour rentrer dans ce jeu, ça va être simple pour vous six. Écoutez. Cuscenza. Iè. Cuscenza, u titulu hè Urfanellu. Urfanellu. Iè. Oui, cumencia cusì Urfanellu, eh. Questu hè u principiu di a canzona, eh? Pourquoi j'ai appuyé ça ? C'est ni le titre, le chanteur non plus. Guelfucci. Guelfucci, mais c'était pas le bon titre. Chì era u titulu di sta... Cavallu, una canzona di Saveriu Luciani. Parchì v'aghju dettu, bon, ci vole à riflette appena, ci vole à fà à lestra, ma 10 points offerts, hein, c'est pas mal. Ah, on en a offert 40. C'est que le début. On va voir avec ce morceau. C'est quoi, je crois que c'est Mika 3D. Allez, je vais pas perdre 20 points. C'est qui, mais Hein ? C'est pas Banane, c'est quoi ? Nimu nulla, questa quì. Hein ? Nò, o fà. Ah. Caravane. Caravane. Laurent Azzano. Eh, mais de toute façon, eux, ils ne savaient pas, donc il leur offre 10 points, parce que le titre, c'était Le vent nous portera, c'était Noir Désir. Noir Désir. Ah, Zati. Si je peux me permettre, pour quelqu'un qui a vendu du disque et de la musique. Non, non, la musique. Eh bien, les disques, vous les avez écoutés, ceux-là, c'est connu, ça. Là, je vous préviens tout de suite, hein. Impardonnable si on ne trouve pas. Écoutez. Arte Musica. Regina è Bruno, Aiacciu. Regina et Bruno, Aiacciu, vous avez la bonne réponse. Ouais, ça. Ah, c'est notre génération, notre génération. À propositu di generazioni, ascultate questa quì, titre et interprète. Titre, interprète, oui. Vas-y, vas-y, vas-y. Céline Dion. Et après ? C'est les Bleus. Céline Dion, J'irai où tu iras. Céline Dion, J'irai où tu iras, et vous allez là où il faut, c'est la bonne réponse. Là, je ne veux pas entendre parler de c'est une question de génération. Non. Là aussi, vous devriez tous la connaître. Écoutez. Je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme. Arte Musica. Dutronc, L'Opportuniste. Dutronc, L'Opportuniste, c'est la bonne réponse. Aïe, aïe, aïe. Il me faut le titre et l'interprète. On vous a gâtés, écoutez. Alabama. Je suis moyennement surpris, Jean-Marc. Lynyrd Skynyrd, Sweet Home Alabama. Jamais on aurait trouvé. Oui, il n'y a que lui qui le savait. C'est une bonne réponse. Bon, si on fait un petit bilan au niveau des points, ça nous ferait, pour une jolie remontée à Arte Musica, 50 punti, bravo. Quantunque. È Cuscenza, pocu è micca. 110 points, ce sont nos sapientoni de ce soir. belle partie, belle équipe et cadeau pour tout le monde. Cù a FNAC d'Aiacciu i nostri vincitori anu da arrudà a so cultura cù i quattru buluni di a cullezzione Stampa Nostra. L'altri ùn perdenu micca tuttu. Anu da amparà a storia di l'isula cù e cronache di a Corsica anziana. Bravo à Cuscenza, donc des jeunes qui montent et qu'on retrouvera sur scène. En face à vous, pourtant, bah, il y a des habitués de la scène, Sissi Palandri, Jean-Marc Ceccaldi, tous les deux sur scène, bah, tout au long de l'année, bien évidemment. Merci d'avoir été avec nous. À ringrazià vi, Patrizia. Arte è musica, è Cuscenza, bravi. Ci ritruvemu da quì pocu, sempre nant'à Via Stella, ben intesu. Ciao, ciao.